balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair kanda dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganan 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano, programa nga pakangagan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangagan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag-ay kariti umili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakangagan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita atuyen ti angkorman nyo. Good morning. Kada kayo amin na sa nga pada papagayam. Aldaw iti Martes, Enero 5. Idanon mi manen kada kayo sa balipay nga bansada iti programa tayo Sirmatan ni Ilocano. Itinagan iti gobyerno probinsyal nga dadawluan iti nagaget na singpet na anus managayat kan managtulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos sa Manotok, ti Communications and Media Office si dadawluan ti officer in charge ni Miss Maria Rona Isabel Dawang. Kubablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal tinaimbag nga oras sa dinuman napaset ti lubong iti ayanyo. Siyempre, dagiti kang runan nga damdamag iti gobyerno probinsyal, saan nga maipadanon kada kayo iti kasapaan nga gundaway, noowan iti kooperasyon ti RPN DZRL Radio, ngay matmatunan ni Station Manager Rod Sadjan. Makadwa tayo matiti Master Control ni Engineer Mike Ramos, ti seguridad ti estasyon, babayan iti paningiwanwan ni Mr. Robert Yadaw. So iti nagan iti partner tayo nga medyo siguro ket subagmano nga aldaw barbaring makadwa tayo tumetlaen kaditi sumarsarunong aldaw ngem inkadeng na dati panangidanon na latan kaditi report na pailaeng ket barbaring makapagpanunot tumetlang nga agsubli iti programa tayo Sirmata ni Ilocano ni kasamang Ronald Domingo. So dagiti mangipadanon to kaditi damdamag dagiti kakadwa tayo Communications and Media Office karamanen dita ni kasamang RJ Pinera ken dagiti daduman tupay nga kakadwa tayo ken iti biang iti Vice Governor's Office ni kasamang Frances Alegre. So dagiti kang runan ngintay insagana nga pagsasaritaan iti daytoy nga bigat iti Martes, syempre dati update ti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ken kasamaten ipadanon tayo dati nagbalin nga padas ti maysa nga dating overseas Philippine worker nga nagtrabaho jay Saudi Arabia may isa karitay na apektaran dati pandemya nga ginubuay iti COVID-19 ket napintas dati Estoriana makaipaay iti adal ken namnama kada tayo amin nga sangapada nga kalpasan iti rigat ket adalatay dati sumangbay to iti napintas nga aldaw when dati kada iti narimat nga
Masakbayan. So, malaksi diti daytoy padanon tayo tupay dati may isa ka diti natratar kabayatan dati regular session iti sangguniang panlalawigan dati panakapaayab iti Human Resource Management Officer iti gobyerno provinsyal ni Ma'am Mrs. Shason may naigpailan kita dati tata query ni sangguniang panlalawigan member Respicio may naigkidati tata status iti Information Officer 4 iti Communications and Media Office ket dito may santo dito ket digtay intay mapagasasaritaan iti panagadnayas iti programa tayo. Ken iti biang iti Public Employment Service Office aga kasapulan manen dito karit naruay nga nurses nga aga serbi para iti sagip nurse program. Ken iti barbaring may kantay tupay iti gundaway nga makain ninuman ken Mr. Hasler Garalde, the Environment and Natural Resources Office, tapno iti kastakit intay mametamwen, no niya digitay nagbalin, nga kangurunan nga programa, ken proyekto, iti Enro, iti napalabas nga tawen 2020, ken amentay-meten, iti tatamaysa ka digitay rumrumuar, nga damag, nga kada iti posibilidad, nga panakayakar, iti Materials Recovery Facility, iti gobyerno provinsyal, manipod iti iling Marcos, ket adami dagiti sayang guseng nga mayakar iti syudad ti Lawag ngem namon tayo ken Sir Hasler nga awan iti kinapudno na daytoy so pailawlawag tayo nga nimbag daytoy nga banag iti programa tayo Sirmata ni Ilocano. So dagitoy iti padaanan pakairamanan meten iti nayon nga adal ken informasyon ipadanon to ni Apong Glenn kila ti trivia iti Sumar Saruno nga gundaway. Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibienen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sangguniang Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat dati kulay. Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimoril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubog, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Dohanisibus, Charabuni, Chararay. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Dohanisibus, Charabuni, Chararay. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Dohanisibus, Charabuni, Chararay. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Dohanisibus, Charabuni, Chararay. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs, at gulay. Dohanisibus, Charabuni, Chararay. Multi-awarded national and international. Dohanisibus, Charabuni, Chararay. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Dohanisibus, Charabuni, Chararay. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, NGT Health and Wellness branches, at DEMCO branches. Dohanisibus, Charabuni, Chararay. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang informasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Dohanisibus, Charabuni, Chararay. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda
DZRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangigan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangigan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pa'y ti pakamuan ken pakangigan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin asirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita. Atuyen ti angkorman niyo. So, rugyan tayo nga ro din ipadanon dagiti kangrudaan nga ramen iti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Iti dayto nga agudaway katadan iti linya tayo ni Apong Glenn para iti paring ipadanon na iti nayon nga informasyon ken adal itatang aldaw iti Martes babaen kita iti ipadanon na nga trivia. So, Apong Glenn, good morning. Okay, good morning. Kadagi check ting ni Sirmata ni Ilocano. Ken kastamit ken kasama Irene. Di trivia tayo itang aldaw ket ada pakainaigan manan ti baka. Baka. Year of the gaw itang atawe. Baka kaya yun lang ang buwan na gitay nakaskas daw nga karakter ti baka iso nga man ti trivia. Baka kayat yung nga dinggit. Baka. Baka lang. Amuyo ka di nga ti baka ket sacred. When na nasagraduan nga ni Mali J. India. Ilaklak ko da pa iti isbuda. Nga agas. City kakwana kinasagrado na dati ng baka Egypt na sagraduan pa katigi pagano iso na kano ni Diyos nga ISIS dahil adarupan na nga baka so pabaling nga digay terorista nga ISIS ket baka ti Diyos da so opinion ko lang dahil ti baka ket madiaglingling iso nga mas kaya dati nakalinong tapno lumamis ti wagida ti baka paiket na bigsa ti pinagangot da. Makadanon kano ti 8 kilometro ti kinadayuna ti pinagangot ti baka. Iso nga no makarukat daman. Deta no makarukan bandeta baka at dyan sana nga makasubli aglalo no very familiar ken kuana tay angot ti lugar da. Iso nga adamo ikindigije makarukat nga baka ngum madig subli. Pinartida no kuan. Ambuyo ka di nga ti baka ket madalusan na ti agong na usar na ti dila na kasi ti katidog ti dila na ken madida araben tay ruot nga usaren ti ngipin da no agkagat da haan makagatawan nga min ngipin ti ngato da no kita inyo da baka awan ngipin ti ngato ti baka iso nga no ti usaren da say dila da nga iputi-put ti ruot tagabuten da tapos galgalin da tay ruot. Oh, siya. Ti baka pa ket na barkada nga animal. Most friendly nga animal. Adot kadua na nga pada na nga baka. So na day most loyal friend. Ore agmalmalim da nga agay ayam kay ayuda. No at kakadua da nga baka. At bukod da nga best friends. Siya man nakagayom ti baka. Namamet at kadua na. Kaya da kanu ti uminom ti 140 nga litro ti may isang aldaw. When no among tayo ipastab, kasi lakas chekado na ipastab. So nga, nalaing nga uminom ti baka. Di pa'y baka, ket kaya dati umuli ti agdan. Ngayon, amuyo ka di nga, madidaan mo ti bumaba ti agdan. Agsardeng dalukwa. So nga, agsarak na ti sa baling nga pagnanda, basta saan nga agdan. Dahil di nakasdaw ka ti baka. Kaya talas pati umuli. So nga, they are moving forward nung di nagsibli. Amom ti baka awan nagpada ti kolor na nga baka aglalo no kadigi black and white nga baka kasla ka na mo ang fingerprint ti may nga tao agsasabali da ti baka pa iket makita da amin nga kolor except red hindi kanu apay tsaka mo dinamag baka dinamag mo dyan baka midi ubingag pa dyan makita ko na joke lang sa amuyo ka nga ti baka kaya dati nakatakder nga maturog
mangan ili mga oras. Kaya dati mga ili mga oras nga digsarsardeng. Ken kaya dapat agid-ida. Isa nga pulo nga oras. kasi di karakter di baka. Kasi ay nalaing da nga man nakigayem, nalaing da nga mangan, ken medyo sadudda. Oh. Ayan na katita. So itang atawen di kita di karakter di baka. Kasi di magkita nga ayo dito. Pakainaigan dati nga trijak kada nga pinakasungat itawen. Okay, di kita lang di nakaskas akong karakter di baka. Sabay ko matanda manadal yung kanya. Siyak niya pong Jen. Bye-bye. Bye-bye, Apong Glenn. So, kasdi gayam iti baka ket barbaring itatang tawen 2021 ket ti maala when dati masurot nga kababalin when ugali dati baka ket dati nga tawen ket dati moving forward napintas di jay nga kababalin iti baka ket sapay ta kasjay iti agbalin nga pagbanagan iti tawen 2021 para kada tayo amin nga sangapada. So iti daytoy nga rod nga gondaway hintayon nga dagos kada ti COVID-19 update iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ta iti agpapan idi rabii dati report nga naipadanon ken ni Governor Matthew Marcos Manotok ket adamanen dati nainayon nga upat nga barong kaso iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Basar kita ti naipadanon nga report ken ni Governor dagiti upatata nga baro nga aktibo nga kaso ti COVID-19 umuna ni INC 514 aga tawen iti 82 may isa nga lalaki taga barangay 39 Pasyukan ti iling Bakara. May isa daytoy nga returning overseas Filipino. Nagkapo daytoy jay Hawaii ket ti exposure na saan pay nga nadeterminar ken ti pagdaksan na ket symptomatic iti nadakamat nga pasyente. Ni INC 515 aga tawen ti 40 ket 7 may isa nga babae taga barangay 30 Pasyukan ti iling Bakara may isa nga local resident. Iti agdama saan pay nga nadeterminar iti exposure na when dati nakalaan na iti virus ngem ti pagsayatan na ket asymptomatic. Ni INC 516 aga tawen iti 30 may isang lalaki taga barangay Kiling Sur, Batak City. May isang locally stranded individual wenno LSI. Iti agdamasan pay nga naamuan wenno na determinar iti nakalaan na ti virus ngem daytoy ket nagapoy jay Makati City, Metro Manila. Ti pagsayatan na ket asymptomatic. Ni INC 517 aga tawen iti 30 ket may isa nga babae taga barangay Kiling Sur iti siyudad ti Batak may isa metlang nga locally stranded individual nagapumetlang iti Makati City, Metro Manila san pay nga nadeterminar ti exposure na ngem ti pagsayatan na ket asymptomatic. So dagitoy baro nga aktibo nga kaso ti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Basar pa ilang kaya ti tatanay padanon nga report ni Governor Matthew Marcos Manotok. Ket kadagupan dagiti tatang aktibo nga kaso o patapulo ket 8 iti manipud iti umuna nga distrito. 5 iti Bakara o patapulo iti siyudad ti Lawag, 2 iti Sarat ken maysa ti ili nga Vintar. Iti maikadwa nga distrito, adaan met iti 8 nga aktibo nga kaso. 2 iti Banna, 5 dito siyudad ti Batak, ken maysa ti ili nga Dingras. So dagita iti tata aktibo nga kaso iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte.
Ket kaskidati tatakan kanayon nga dakdakamaten ni Governor Matthew Marcos Manoto kan kanayon na ipalpalagip kada tayo dati panangobserbar tayo kan kanayon kaditay protocols ken paganurutan iti pananglaban iti COVID-19. Ket iti daytoy nga gundaway engineer nakasaganan. So iti daytoy nga gundaway ipadanon tayo man dati istorya wenno padas iti maysa nga dating overseas Filipino worker nga nagkapoy jay Saudi Arabia no kasanumet dati nagpasaran na kidati pandemya nga ginubay ti COVID-19 bayat iti kadana ijay Saudi aging nga nagawid iti pagilyan tayo nga Pilipinas. Shopket dati nga OFW nga nagpositibo iti COVID-19 ken daytoy iti istorya. May sana nga restaurant worker ma'am iti fast food di Saudi Arabia. Bale upat nga tawen ko nga nagbubrad jay kas waiter. Dito yung agency ma'am ket nagdamag danon nati kahit nga kuno no bakasyon kami ma'am automatic force exit kami ken no kahit may pagsubli diretso mi ma'am ang kami gawagit ti Pilipinas to. Kahit kung makadoti pamilya ko mong dataw nos ti 4 years ko kahit kung mga makita sula. Bale dakam Saudi Arabia ma'am ti bulan ti March 2020 no ko day din pinangrugi ti pandemya. So day dakam di agency agoray kam ti mga nakurang at bulan sabay ka managawid. Mga nga bulan nga dati pinanamnama da kanya mi nga gawid kami di agency mo. Di kan lumalamit ti COVID jay ra duwa da permit ti kaso. So nga in lockdown dati Saudi Arabia so nga di ka manakawid ka di ng bulan. Doon sa mga bulan ma'am, minyakal da kami ti Riyadh, Saudi Arabia. Accommodation mo lang ti agency mo. Di kang managuro-oray ti flights mo. Ngayon ka na-force ka mga nag-fill up dati bagbagada nga charter flights ti Philippine Embassy tayo. Kaya tata na isurot ginagan bidjay. Di da ka mapinayagan di agency mo nga makasama di nga flights. Hindi, kadang kami ti Pilipinas ma'am, pala pati o ano kuan, in transfer da kami ti hotel nga pagyanan mi, pag-urayan mi ti result ti swab test mi nga 3 to 5 days ako na. Hindi, uray kami, nga na nga awang ba ti mang text kanya mi noon mang kwa email mi nga ada ti result na kanya yun, handang ibagang negative o positive kayo. Naka 7 days. Tumawag da kanya mi, bagada nga nag-positive kami, can ready to transfer kami ti Pampanga ti Convention Center. Naguray kami man na bagada kanya mi hanggang kami nga totally nga nagwa asymptomatic kami ako na. So nga nag-under PUM kami di Pampanga. After siguro 8 to 9 days ma'am, tumawag kanya mi di doktor nga mabalin ka nga gawid din di Ilocos Norte. Madimot-tirik na ti yadalata di halo nga nervyos tayo. Kaya number 1 di nawanan kam tinamnama. Hindi tawag da kanya nga positive kami kasla di madanagan kami una yun. Siyempre positive ko na dapat matahikan ko na da. Agsakit ka matahikan, adya yun. Bigla ka latta nga mawanan ti angis ko na da. Yung nawanan kami tinam namin yung siyempre pangpangulan tayo ti pamilya tayo kahit tayo may na makaawid. So nga DJ pinobrabi at lakas ng loob mo na da. Damat na po, di makikita mi through Facebook kung saan kita TV tayo, kita balbalita tayo nga pag ito project ni Governor Macho Marcos. Ito isla ko ma livelihood ta, ito isla ito kariton nga naalam lang ta nga pag ito yung bulan. Kas kanyak mga trabahador nito construction worker ta tayo sumunod ito pagsakulan. Aramato po ito nga pagpamerienda kanya dad. Nulakit malpas dati pandemic mo magda. Kahit kumatag subli di abroad lang ta. Dahil magtatrabaho na lang construction. Di ka matustusan ti pangailangan ti pamilya. Para ka di ti padak nga nawanan ti trabaho nga OFW. Antay umawanan ti namnama nga madaan ti trabaho ta. Dati gobyerno tayo nga mangipahit ti tulong tayo. Kayat tayo labanan ti COVID-19. So, Dejay, di may isa nga
nga dating overseas Filipino worker nagatrabaho ijay Saudi Arabia ket nupan panunutan tayo nga adu nga rigat dati nagapasaran na ngem syempre dati nagabalin nga dati inspirasyon na when motivation na ket dati tata pamilya na dati panangipateg na iti pamilya na so ipatpateg tayo iti pamilya tayo masapul nga salwadan tayo iti bagi tayo ket surutan tayo dagiti protocol ken paganurutan ken kas DJ nakunana kadagitay dating overseas sa Filipino workers nga mauwanan ti namnama saan kayo arumbeng nga mauwanan iti namnama taadda iti gobyerno nga sindadaan nga tumulong kada kayo mangkitkita ni Governor Matthew Marcos Manotok kariti naruway nga pamuspusan tapno iti kastaket maipayan iti tulong dagitay tatan apektaran kidati pandemya kang runaan na kariti naawanan iti pagtrabahuan iti datoy krisis nga ginubuay ti COVID-19. So iti panagsublita ito nagalawat iti reports dagitay kakadwa tayo mabalin nga iti dagitay asinuman nga nakasaganan to ng iti report na isunton iti padanon tayo iti sumarsaruno nga gundaway. Lalabas ka ba ngayon? Pupunta sa paborito mong lugar? Okay naman lumabas. Basta kumpleto ka sa ingat. Mag-mask at face shield para makita ng lahat na mahalaga sila. Maghugas ng kamay dahil hawak mo ang kaligtasan ng iba. Dumistansya, ito ang sukatan ng pagmamalasakit. Sa ating pagsunod, pag-angat na ang kasunod. Ingat-angat, tayong lahat. Agbirbiro kay kadi iti nalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadwa ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adda dituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tiradong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubog, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Dohanisibus, Charabuni, Charabuni. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Dohanisibus, Charabuni, Charabuni. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Dohanisibus, Charabuni, Charabuni. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Dohanisibus, Charabuni, Charabuni. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs, at gulay. Dohanisibus, Charabuni, Charabuni. Multi-awarded national and international. Dohanisibus, Charabuni, Charabuni. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Dohanisibus, Charabuni, Charabuni. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, NGT Health and Wellness branches, at DEMCO branches. Dohanisibus, Charabuni, Charabuni. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang informasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Dohanisibus, Charabuni, Charabuni. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano.
programa nga pakangyagan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangyagan kariti programa ti gobyerno a pakabenepisyaran ken mangitag ay kariti umili. Dito'y pa'y ti pakamuan ken pakangyagan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin asirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita. Atuyen ti angkor manyo. Talupuluketin na mga minutos sa kalpasan iti alas 6. So panghirurayan tayo krita reports dagitay kakadwa tayo iti dayto nga bigat kata siguro talagang dayto nga minti panagrurubwat nga makuna. So yuroray tayo no kaano nga datay nakasaganan dagitoy nga mangipaladaw kadagitay reports da. Nga maket diti yun na tayo nga pagsaritaan iti dayto nga gundaway ket dati kaadda iti panagkasapulan manen iti Provincial Public Employment Service Office iti naruay nga nurses nga ag-serbi para kaditay sagip nurse program iti gobyerno probinsyal nga masakbay nga ipadanon tayo dati tatanaan anay nga pakabuklan dati panagkasapulan iti peso iti nurses para iti sagip nurse program ipadanon tayo pa dati report dati nakadkadwa tayo iti program tayo sirmatan ni Ilocano nga namnamayan tayo nga iti metlang sumalsarunong aldaw ket ag sublinto metlang nga makadkadwa tayo iti programa iti sirmatan ni Ilocano. So tay nayon when dati report nga padanon kar tayo ni kasamang Ronald Domingo. Kasamang Ronald, good morning. Please come in. Yes, good morning. Kasama nga Irene ken kasama tan kadagiti naruay nga agbubuya ken dumdumeg ti programa tayo sirmata ni Ilocano. Mangnamnama ni Vice Mayor Erjo Valenzuela iti iliti Dingras Ilocos Norte nga saanen amanayunan pa iti COVID positive iti lugar da nga aga papan kadagiti gundaway ket adda pay laeng iti maysa nga kaso ti COVID-19 iti natakamat a lugar. Kunati Vice Mayor, daytoy iti maysa kadagiti arapaap na iti daytoy atawen 2021 iti panagtalinaed iti Dingras nga COVID-free. May palagip kunati Vice Mayor nga nabayag nga awan iti kakailyanda nga nagapositibo iti COVID-19. Ibilang ti Vice Mayor nga saan nga makaalarma kadagiti kakailyan na daytoy kadda iti aga positibo ti COVID-19 ijaya Dingras aga sipot kunana ta kadagiti kalabes nga nagpositibo ti COVID iti lugar da ket dagitoy dagiti agga po iti balasi tao isod gapo na nga awan iti pag-amkan dagiti kalugaran da. Ginagpaisuan na kunana no adda digitay madamag da nga aga positibo ti COVID-19 at aga Dingras dagitoy ket naiget iti koordinasyon da iti biyang ti Municipal Health Office iti nadakamat lugar at update kas ket i-monitor da ana imbag dagiti aga balbalin nga nakapulpulapol dagiti aga positibo iti nadakamat nga virus. Inanamayan ti Mayor, well ti Vice Mayor, nga iti safety health protocol laban iti COVID-19 kas kalikaguman palaeng ti amati probinsya nga ni Governor Macho Marcos sa Manotok keta kasapulan iti panang surot kadagitoy tapigas ket may nadayo iti nadakamat nga virus. Damag manipuli jay Dingras Ilocos Norte para iti sirmatan Ilocano, Radyo Ronda Patrol, Ronald Domingo reporting. Thank you, kasamang Ronald. So, diya iti report ni kasamang Ronald. Kaya mabalin nga dati arapaaptata ni Vice Mayor Erjo Valenzuela. Kaya kasama iti arapaap tayo amin nga sa nga pada dati panakaisubli kuma iti COVID-19 free iti interong probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ngem talaga nga narigat siguro daytoy ngem ket di laket di dati ag titimpuyog tayo amin nga sa nga pada agkay sa tayo nga manglaban iti COVID-19 ket awan iti imposible mabalin nga kabalan tayo metlang daytoy nga gunuden no daman daytay ag positibo when daytay tata
maadaan iti kaso iti COVID-19 nga gapo iti sabali nga lugar iti man balasyo taaw wen iti sabali nga paset ti pagilian tayo nga Pilipinas ket awan ko man dati maakaran na iti yung mayda iti probinsya tapno iti kasta ket mas napinpintas ken kasameten dati maitultuloy iti dati panagduras ken kasameten ti kinatalged iti salun at tayo amin nga sangapada so dati malagi pang kanayon ni Governor at panagusar tayo iti face mask, panagusar iti face shield, ken nood datayo iti ruar, kang rudanan nood datayo iti pag-aaduan iti tao, kasala ka iti uneg iti pasdek, wenno iti mall, masapol dati panagusar tayo iti face shield, ken panangobserbar nga kang kanayon, ken iti social distancing, masapol nga obserbaren tayo iti wenno dua nga metro nga kaddayo iti tunggal maysa tapno mas sigurado dati pan nakaiya dayo tayo iti pan nakaakar tayo iti virus nga manggubway iti COVID-19. So iuray tayo latan iti panagtawag dagiti kakadwa tayo no nakasaganan ton dagitoy. Ket kabayatan dati panangi yururay tayo ket dati masangaili tayo tatang bigat, makainin naman tayo ni Sir Hasler Garalde, iti Environment and Natural Resources Office, ket ibastay man pa lang, iti ag-shout out tayo pa lang. Dati mensahe ni Mr. Noel Rodriguez Andres, kunana, more power DZRL. Ni agasawa siguro dagitoy Noli Mary Jane Uy agdamdam mas dao dati dati kadaktata ditoy ngem ket di kada kayo best ket dati nabayag tayo nga dati provincial government liman nga tawen nga dakiti provincial government so medyo nabayag met basiten nga wana kiti dati nga estasyon nga nagserserbiak iti unos iti 25 nga tawen nga kaadak iti sabali nga estasyon engineer. So ado dagiti mas daaw karaman ditoy Danoli ken ni Mary Jane nga mas daaw iti kada kita iti DCRL ngem ket di ibagbagya kita ta iti gobyerno probinsyal iti panakaidanon deti programa tayo Sirmata ni Ilocano. So, barbareng iti dayto nga gundaway ket makainuman tayo ni Mr. Hasler Garalde, ti Environment and Natural Resources Office, tapno iti kasta ket intay amuen dagiti kangurunaan nga programa wenno proyekto nga naipatungpal iti Environment and Natural Resources Office iti baet dati pandemya nga nagapasaran tayo amin nga sangapada. So, nakagasgasa tayo dan iti linya tayo ni Sir Hasler tapno iti kasta ket mangidanon kada itay nagapuanan iti Environment and Natural Resources Office ken palawlawagan tayo tumeten dati sayang guseng nga rumrumar ti agdama nga panakayakar dati material sa recovery facility iti probinsya tayo ng Ilocos Norte manipud Jay Marcos ket maiyakar iti syudad ti Lawag ngem sakbay nga agdamag tayo tay pay pangablaw nga muna ni Sir Hasler kada itay dengdengeg wen mang tartarabay ti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Sir, good morning. Yes, Ma'am Irene, good morning. Ken kastamit iti kadwayo adadi nga programa iti Sirmata ni Ilocano ni bigat tayo amin nga sangapada ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte, ma'am. Yes, sir. Happy New Year, sir. Sir, iti bayat dati pandemya nga nagpasaran tayo kat talaga nga ado dagitay naapektaran. Ngem kumusta met sir dagitay programa ken proyekto iti Environment and Natural Resources. Oray sir no, haan met lang nga naapektaran dagitoy sir. Actually, ma'am, ma'am, kasi and we are one of the office or department nga nang itultuloy lata digiti programs, project and activities nga pagsayatan wenno may tulong ka digiti tao like for example kasla di aqua iti cash for work iti juda tayo digiti jeepney operators kada bus operators tuloy-tuloy lata ilija kahit tayo apo iti kangitingitan iti pandemic and digiti programs and projects pa nga implement ti opisina ato digiti accomplishment na one of the major accomplishment ti opisina the Environment and Natural Resources
Ket DJ pa naka-approve iti 10-year solid waste management plan. Iti probinsya tayo. Dito iti guide tayo, plano, mission, sirbata, mission, vision, when it comes to solid waste management. So, nakadakdakkel dito yung accomplishment under the leadership of our beloved Governor, Honorable Matthew Marcos Manotoc, under his administration, tatalang for over a long period of time, bilang December nga na-approvean DJ 10-year solid waste management, province solid waste management plan to under his administration ket na-approvean detoy. So we are thankful to our beloved governor nga ito na mismo itinang-i-present in the deliberation of the said plan to the Undersecretary of the National Solid Waste Management Commission, nga po Yosek Benny Antiporda, and the rest, composite team, iti panel member, iti National Solid Waste Commission, ma'am. And DJ, ma'am, the major highlights tayo. Ay, nalabas. So sir, basta iti plano, anya iti maipatungpal itatanga tawen sir iti babenda ti solid waste management? DJ solid waste management for the plan for the period of 10-year plan, DJ, 10 years. So by this 2021, may isa kadigiti target nito lang, ma'am, is for the approval. Lahat dapat 100% approval of the 10-year solid waste plan, municipal 10-year solid waste plan of the LGUs, other LGUs, who has not been approved yet by the National Solid Waste Commission, ma'am. Dito batay the solid waste plan. So digiti may isa kadigiti naikwatata, we seek we help or give them assistance to the different LGUs. So pasiglat lang yun, ma'am, almost we are now in the 70% nga approved the other LGUs, only 30% remaining. So tulungan mi suda coaching on how to formulate o kasano, so digiti assistance ng ito the province, and the rest digiti kwa iti establishment the sanitary landfill nga clustering of sanitary landfill, ma'am, including the patayo TPRRF, ito plastic resource recovery facility. Sige, ma'am. Sir, so kumusta natin nagitay sanitary landfill iti naduma-dumang ili ken syudad iti probinsya tayo ta kasi tinako na madagitay nagtitiponen nga ili tapno iti kastaket madan lang iti sanitary landfill. Addaan kadi aminen sir nga ili ken syudad ti sanitary landfill iti probinsya tayo. Yes, ma'am. Actually, ma'am, wala pa ang iba. So, ginuduma, ma'am, is nakimuwa dapat lang for the clustered landfill nga mapandagipan pag-ipanan digidi residual. Pero digidi potential nga residuals nga mabalin, like for example na recycle, adamit digidi susarinda po nga mabati. Digidi nga pakinabangan iti munisipyo. Ay for example, nagitudamot ay digidi dump trucks kasi ang may very costly, highly cost yung pag-establish iti sanitary landfill, ma'am. So one of the highlights that given by the USEC, Undersecretary of the DNR from the National Solid Waste Commission, is tumulong da for the establishment of the landfill, sanitary landfill. So kasi tilang pwede kumamabalin nga may pandigay is digidi laeng han nga kaya nga i-cater, like for example digidi hang awan potential ng residual, so digidi mapan ka digidi landfill tayo, pero digidi biodegradable, digidi recyclables, it will remain under material recovery facility, MRF of the barangay or the municipal. Ma'am. Sir, nadakamat mo metlangan dati MRF. So, kumusta maten sir dati MRF iti probinsya at ueno plano, iti probinsya tayo nga ipas-dek sir. Yes, ma'am. Nakamayat nga damag dito, ma'am. So, actually, ma'am, kasi adot sa yung gising hindi, adot iti change the plan. Like, for example, kung natin iti DJ pa naka-establishment, the provincial resource, cluster resource recovery facilities, plastic recovery facilities tayo,
Ket may iput up met lang. It will push through at the barangay Imelda, municipality of Marcos. In fact, we are now planning for the groundbreaking. So by this week or next week, hopefully inaramin mi digiti communication to be signed by our beloved governor. So DJ ma'am, may push back lang di Giant. We last week before the end of the last 2020 year 2020, in Mayo na po may nakinita DJ Mangpatak there together with the Provincial Engineering Office. Ay nga plastic resource recovery facility tayo. Cluster especially for District 2. So iti dati nga MRF sir katat para pa lang iti maikadwa nga distrito awan pa sir dati maipasdek met iti first district. Yes ma'am, actually this would be the pilot project na put up tayo dito district 2 since in Raman Mipayen iti lawag or lalo dito beach cities tayo San Nicolas iti aduti population na iso ni Raman di Giant. So hopefully by this year no makaala tayo man ti suporta from the Environmental Management Bureau, from the Solid Waste Management Commission. They will help us. They will put up dito kasa tayo ma'am dito another for District 1 the plastic resource recovery facility tayo ma'am. Ngam habang sir nga awan pay dati MRF iti first district mabalin nga maipanpay lang iti ili nga Marcos no kwa sir. Actually ma'am okay they are welcome. Digiti mapanagi pa ni Jay, they are welcome nga mangipan. Pero digiti kwa ma'am nakaporda kami pelang digiti other LGUs like for example awan iti landfill na sanitary landfill SLF nakamuwa da on digiti at landfill na sanitary landfill na like for example Bangi and Bacara from the northern part of the province. Digiti no pa iti mapananda is from the Bangi or Bacara. So kailaing ma'am ti pangikuanda nga witayapan da nga at landfill na. So the rest they are planning also and we will help seek an assistance in the establishment of the clustered SLF in our province, ma'am. Yun po. Sir, iti sabali nga bangir, iti napalabas nga tawen 2020. Di kita plano tayo nga imula nga kay kayo na ipatumpal temet lang amin, sir. Yes, ma'am. Actually, there are teams na nag-validate na, pati kasama ang kuwa with the planted species, different species of trees for the rehabilitation of watershed, ma'am. So, may nakinita iti kuwan, iti kadwami iti national, may dapayan. So, they are glad and we stop muna ng pagtatanim, ma'am, kasi pero we meet the percentage accomplishment. We meet 100%. So, by the last idin, ma'am, the one only tutudon in paisarding min. So we are now on the stage for the maintenance and protection. Lalo na ngayon, ma'am, last week of December, January, February, until the summer. So, DJ, ma'am, we are now in the stage of the maintenance and protection. Sa tigito yun, ma'am, tapno kasta mading maperdi, madadael, mapuuran, tapno kasta digiji government resources would not put into waste. Digito yung, ma'am, kwarta iti tao, gobyerno. So nga we seek also we see to it na digit may implementar and matratar para iti rehabilitation and environment tayo, especially kadigiti watershed areas nga ada iti dumaya nga paset iti probinsya tayo, ma'am. Sir, kumusta met dati proyekto ni Senador Amy Marcos dati panagmula iti Marungay? Super, ma'am, nagpa-ison at nagpa-propagate so na, hindi seeds, hindi, ma'am, hindi.
Okay, naputol dati linya padasan tayo nga i-connect matlaeng kay ni Sir Hustler tapno iti kasta ket tuloy na dati tatapan ng sungbat na kay dati pakasek na dati proyekto ni Senador Amy. Sir, kumusta sir? Ma'am, tuloy-tuloy na ta DJ ma'am, DJ kuha na iti marunggay, panagmula ti marunggay impact, pagkita pa DJ, pagpadala DJ yan ta NCR, not only NCR, panagimula iti marunggay, di kita cuttings na. Pero ma'am, nagpa-produce pa ito na and we are now propagating the DJ seeds na mabaling nga ituloy-tuloy lang sa DJ nga programa ni Ma'am Amy ma'am despite tayo anti-pandemic. Okay sir, so iti agdama sir kasanon iti kaado daytay na imulan nga marunggay iti probinsya tayo sir. Ma'am, data ma'am, as of now, wala akong data ma'am eh. So, we can coordinate also that I cannot provide you the exact data ma'am. Okay, So, sir. hopefully by next maybe bigyan kita ma'am. Okay sir. Sir, iti sabali nga bangir anya dagitay plano tatta iti enro nga ipatungpal nga programa para iti tawen 2021 dagitay kangrunaan nga programa wenno proyekto sir. As usual ma'am, DJ continuation tayo iti establishment iti dati kwata iti potable drinking water kadagiti central areas, for example kadagiti kwa kasi adumat ni na-establish tayo nga potable drinking water with the to be turned over kadagiti like for example facilities, universities, schools and other LGUs, one of the major quarter tamam. So for 2021, the first quarter kasapin ibak tatay ma'am, we are now in the maintenance and protection. Kasi summer ngayon ma'am we are now for the preparing for the upcoming summer. So that pudot deta. So di kita naimulmula tayong different species of trees. We have to protect DJ ma'am. So another one is establishment of more pakawan, mangrove plantation areas. So ag-expand kami sa DJ areas tata summer kasi we low tide tatay. So it is feasible to plant para kadeti mangrove tayo ma'am. We are not only from ridge but also to reef. So from ridge to reef DJ apo ti tuloy-tuloy nga pa ng pinangobrami and as usual yan ti solid waste management tulad na po di gijay nag-inform tayo and as well helping di kita other LGUs and how we push on the management of the solid waste lalo kadigiti urban areas and DJ distribution, hopefully we are eyeing for the distribution DJ garbage compactor, hopefully DJ supplier ket makompleto na tapno kasta mahited tayo meten kadigiti recipients tayo na LGUs na nag-request kani Apo Gobernador ito garbage compactor tayo ma'am. DJ ma'am, tuloy-tuloy as usual at DJ continues and other programs and under environmental related projects iti environment natural resources ma'am. Okay sir, dapat kitay nayon nga informasyon sir nga kalikago ma'am nga ipakamo kada kitay kakailan tayo sir. Well ma'am, actually we are nakapukas tayo tapo dito iti waste management tayo. So dapat maging disiplina tayo no kasano apo iti pinang manitunar tayo iti waste management tayo iti kabalbalayan tayo. Pero kugyanan nyo di tuloy-tuloy yo, di practices yo when it comes to segregation, no burning, especially open burning, nakadudi kita reports nga umay kada kami, nga kupuor, actually, iranada ka no ba iti rabi mo, no parbangon. So dapat, digitiga kailyan tayo, we have to be more responsible and educated. Tapno kasta, maprotektahan tayo, masalbar tayo, iti aglawlaw nga nakaiparsuhan tayo, iti lubong nga nakaiparsuhan tayo para iti management na wano panakaprotehar na kadigitoy ma'am. And digiji other kwa tayo
we have to, di kita ada makasapol na, pero ngayon, awan muna iti planting tayo kasi we in the summer season, upcoming summer season. So, di kita seedlings nga may dito diti household, limited lang kailang ti may tited ma'am, especially di kita at yan ti ada iti water resource na nga mabalin nga mangjag. So, bala ti possible may kan. Pero, di planting tayo iti banbantay tata, medyo awan tayo lang no ma'am kasi summer season tayo unless ada yan ti coastal resource awan no yan ti beach forest management tayo di ti mabaling nga may kan tayo ma'am no katata di laing nga ma'am Okay, diba sabigan tayo amin na tangapada agbiagi ti programa nga Sir Mata ni Ilocano. Thank you very much, sir. So, diya po ni Sir Hustler Garalde, iti Environment and Natural Resources, nakamuan tayo kadagitay kangrunaan nga nagapuanan iti provincial government, iti babaen ti iti through dati Environment and Natural Resources Office iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ket maitultuloy dagiti kangrudan nga programa nang nangruna iti solid waste management nga makatulong kidati tatapan nakapreserbar iti aglawlaw nga may sakaritay napinget nga programa wenno proyekto ni Governor Matthew Marcos Manotok. So iti dati tata MRF nga nairak-rakurak ti muna nagodaway when dati basar karitay saysayang adritay saysayang guseng kunak man ket di nga mayakar ti syudad ti Lawag kas kidati nang ganyo saan nga agpay sudaychay nga sayang guseng tadati MRF ti probinsya ket maituloy nga maipasdek iti Ili nga Marcos kang runan ijay Barangay Imelda iti nadakamat nga Ili. Dati may isa kadaytay santay nga natuloy ti muna nagondaway dati pagkaseknan iti panagkasapulan ti gobyerno probinsyal iti naruay nga nurses nga agserbi para kiti sagip nurse program mabalin nga siguro ket mas nga napinpintas no intay to makaininuman iti mangidadawlo iti Peso, iti manager iti Peso ni Mrs. Anne Marie Liseta Bitangcor Atuan, tapno isunan to nga mismo iti mangilawlawag kada tayo, kada iti tata qualifications, ken kasamit ang dagitay kasapulan, numano iti bilang, dagitay maalatata, nga serbi, nga sagip nurse program, iti iti dayto nga tawen 2021. Ken dagitay daduman to pa yan ang programa, iti Provincial Public Employment Service Office. Ket dati may isa ka dito na i-headline tayo iti muna nagundaway, siguro ket ikabakam ko latan engineer, ababa lang. O sige. Iti dati may isa ka dito kang runaan nga natratar, bayat dati regular session ti sangguniang panlalawigan, edi laing kalman, dati panakadamag, iti status, iti information officer for iti communications and media office. Ket in lawlawag nga mismo ni ti human resource management officer iti gobyerno probinsyal ni Mrs. Fe Siason. So, ipadanon tayo, dati panagsarita ni Ma'am Fet, dati gayam manginadaulo ka na tayo, iti muna nagundaway, Mr. June Arvin Gudoy, ket talaga nga namin pinsanin, nga pinanawan na iti Communications and Media Office, pinalubusan meten ni Governor Matthew Marcos Manotok, gaputasan ng kayat nga isu iti tubeng, dati promotion ni Sir June. So, congratulations, Sir June, kaya dati pa naka-promote mo itata, iti Department of Education. So, kaso iti panagsarita ni Mrs. Fe Siason, ti Human Resource Management Officer iti Gobyerno Probinsyal. And we recognize Madam Fe Siason. Happy New Year po, ma'am. Yes, Madam Chair, there is a standing query from the gentleman from Lawag City respecting the status of Information Officer 4, if it is vacant or not. So may we ask our resource speaker to answer the query? Yes, you have the floor, Ma'am Beth. Thank you and good morning, Madam Chair and the Honorable August Study. The position of Information Officer 4, sir, is vacant.
it has been vacant since when, Madam Chair? The position was vacant since December 1, 2020, Your Honor. And who was the former appointee to this position? Mr. John Godoy, who was on a secondment appointment with DepEd National Office, and after the secondment, the Honorable Governor approved his transfer promotion there, sir. So effective, the secondment ended November 30, so effective December 1, 2020, ay vacant na po. The position is vacant. Okay, thank you very much, Madam Chair, because my concern was if it's occupied, then we might be violating the security of tenure of the occupant to that position, which is protected by our civil service laws. That's why I sought a clarification from the esteemed sponsor whether this particular position is occupied at the moment, Madam Chair. Thank you very much, Madam Chair. So diya dati panakatratar dati tata Provincial Ordinance number 2020-12-047 no sa dinno dati employment status iti posisyon ti Information Officer 4 iti gobyerno provincial ket masukatan manipud iti permanente ket mapagbalin nga terminos iti Provincial Communications and Media Office ti Gobyerno Provincial. So manipud iti dating permanente ang posisyon mapagbalinen nga co-terminos kalpasan deti tatapan nakabakantenan o dati maalang manglitop kidati posisyon nga pinanawan ni Sir June ket dati sumaruno agbalinton nga co-terminos ken santon nga permanente dati status ti asinuman nga agtugaw nga CAS Information Officer 4 iti Communications and Media Office. So iti nakolektibo na gundaway, congratulations sa kini Mr. June Arvin Godoy idati promotion na iti Department of Education. So detan iti maudi nga intay maipadanon nga impormasyon iti daytoy nga bigat ket intino bigat padaanan dati panakailawlawag to nga imbag iti adalupay nga panagkasapulan nga nurses iti gobyerno provincial para iti sagip nurse program. Ngem ipakamakam tayo dati tata message ni Joyce Villanueva. Morning madam, morning Batak kunana. So good morning kadagiti amin nga taga syudad ti Batak ken syempre sa lain nga dagiti taga syudad ti Batak amin nga mga tartarabay ti programa Sirmata ni Ilocano dagiti aga dengdengeg kadagiti radyo dan ang nagruna kadagiti adda kadagiti public market iti syudad ti Batak ken iti dadumapay nga tiendaan nga pakadanunan iti signal iti RPN DZRL radio ken syempre kadagiti agdengdengeg kadagiti bukod da nga pagtaingan ken dagiti ag buybuya iti Facebook. Good morning ken kasamiten. Thank you very much iti aga tultuloy nga panang tarabayo iti programa Sirmata ni Ilocano. Iti nagan iti gobyerno provincial nga idadolwan ni Governor Matthew Marcos Manotok ti Communications and Media Office idadolwan ni Miss Maria Rona Isabel Dawang ken syempre dagiti nangipadanon ti report da ni kasamang Ronald Domingo ken nakaininuman tayo iti live ni Mr. Hustler Garalde ti Environment and Natural Resources Office ni Apong Glenn na ipadanon iti trivia at nayon nga informasyon ken adal para kada tayo amin nga sangapada. Nakadwa kiti Master Control ni Engineer Mike Ramos ti seguridad iti estasyon iti panangwanwan ni Mr. Robert Tayadaw iti nagan nga rod iti station manager ni Mr. Rod Sadchan ti pagayemyo nga agyaman iti panang tartarabayo iti programa Sirmata ni Ilocano Irene Ringor. Nangyaganyo ti programa ti Sirmatan ni Ilocano.